C'est toujours, neɣ ma nettḥessis i la radio. إن الإذاعة الجزائرية. Dima meɛna dima nettkemmil yid-wen. Aql-aɣ dima dagi. A Mumuḥ, acḥal i yeffeɣ le score, acḥal? Ḥaca munasaba. Ulac akk. Dagi, إذاعة البهجة تقدم لكم. Sensit, sensit. Anef-as akka ad tt-nẓer, ǧǧen-d la surprise. Ad nẓer ara acḥal iffɣen. Mais nebna fell-as. Ma nettwali lmatch. Ma tella l'Algérie, par exemple, un match contre l'Allemagne, neɣ yettaṭṭaf-aɣ le stress. Mačči yettaṭṭaf-aɣ le stress parce que n'assuri belli nerbeḥ, neɣ parce que rbeḥ. Walu! Non. Mi nesɛa cwiṭ l'espoir di lmatch-nni. Amek? Ha? Marqué-d neɣ mazal? Ḥmed Rebbi tura ur yettfakka ara lmatch-agi. Un quart d'heure, mazal un quart d'heure, hop. Aɣ-kellxen s lbir. Armi tura soulagé. Ah, lḥemdullah. Ah, uf. Netta akka qqimen 0-0 n stress. Mi d akka xmarkin, nesɛa-tt d l'habitude. D akka xmarkin a Lilian. Wala d lmatch, ah, d Rebbi, ah. La moins i yelxem match-nni. Ya Rebbi, mais quand même, leɛben. Mais tura, atan uɣalen ttmarkin s 4, s 5, 10, ça va. Ça fait le problème, l'équipe, non? Mačči di l'équipe. Problème deg ballon. Parce que llan les joueurs, la ballon d-ittruḥun ɣur-sen. Adja, adja, adja. Ballon seg wala d kan ɣur-s as-ixdem akka. Nekkni, hey, yemma, adja, président. Hop, ma tɛedda, c'est ta faute. Nniɣ-ak ur t-id-ttabaɛ ara ɣer dagi, en fait, ad teffeɣ d akken. Mais c'est pas possible, d acu d uxeṣṣar-agi? Alors, déjà, teṭṭef aballon, 20 minutes, déjà, deg winat kan. Alit, alit. Le maximum, anda ttili? Anda ttili le maximum? Le fond, akka, zdat. Le milieu de terrain. Chaque, un seul joueur, aniwa, d ramasseur de balle. Iyya, iyya, i la touche. Hop! Attan, attan. Alors, ma ttlaɛben, mbeɛd speaker i d-ikumasin. Tamas, tasallul. Tamas, tasallul. Mi tamas d tasallul-agi xedmen axeṣṣar. Ayɣer ur ten-id-ttawin ara l'équipe nationale? Mais ouais, d nnger wagi, d nnger. Allez tamas, allez, allez tamas, allez, allez tamas, allez. Muxalafa. I Buxalfa-agi daɣ d ajdid. Ha? Wacu club-agi yettlab Buxalfa-agi? Ah, tasallul. Ba, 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 ba. Muxalfa, tasallul, muxalafa. Oh, ḍarba ǧaza. Acu ḍarba ǧaza ya kida? Acu ḍarba ǧaza? Ah ouais. Neɣ agwaḍ ḍarba ɣer s le terrain. Tfit, tfit, tfit. Ah, والهدف. Jamais sferḥem-aɣ akk. Même pas la balle ur tettili ara akk yid-neɣ. Aucune chance akk. On est perdu, wallah. Aucun espoir, la di lballon, la di leɣna. Même di transport ulac, yakk rien, rien, rien. Même di le mariage. On n'a pas de chance. Deg unebdu d les gâteaux, di ccetwa d bugaṭu. Ah non! La justice ɣef wacu tnum? Ɣef leɛdes. C'est pas ɣef leɛdes, yenna-k tebra. Ah bon? I kečč ɣef wacu s-tebra? Mačči d aproblème n leɛdes. Ala, d aproblème n l'estomac. Mi iḥeckulen. Yerna wid n Merruk. Amek i tfaqeḍ belli xedmen kra? Aba, d lǧar-iw i d-yecfaq. Yenna-k a wlidi, kul ṣṣbeḥ ttwaliɣ ad ticekkarin ɛeddant, yenna-k yiwwas almi walaɣ amcic aberkan. Ayen-ak txemmek deg umcic aberkan, salam ɛlikum. Ayen-ak dɣa taṣebḥit-nni kan kkreɣ direct ar dagi. I kemmini, amek i s-txedmeḍ iḥeckulen? Lḥaqiqa, nniɣ-as, akken kan ad iqqim deg uxxam am umcic. Et finalement, ziɣen iffeɣ ur d-yuɣal ara. Kuc la ɣala, nnan-aɣ-d, tesɛamt-d tarwa-nkent. Ad awiɣ 30 melyun-inu ad ruḥeɣ. Aṭas akk i tewwiḍ. Err iman-im. Ruḥ, aca lqecc n baba-m i d-tewwiḍ seg uxxam-nwen ad terreḍ. U d'ailleurs, muqel-d kra ur d-wahen-yawin, Brahim-nwen, neɣ afurgu, neɣ 404 basi, neɣ ur d-wqiɛ ara. Cica, ad ak-kraziɣ. Ad ak-ten-xedmeɣ kaḍna abrid-agi ɣer lebḥer, akken i ččen, yernu ur tuɣaleḍ ad k-sekkureɣ asekkur-nni n At Rebbi. Ad ak-sfehmeɣ. Ssneɣ-kem. Ssneɣ-kem a Stuta. Abrid i rčiɣ tiyita uqbel ad d-tedduḍ. Oui. Nnan-am Lǧuher. Nnan-am Lǧuher akk i yessawḍen ar liḥala-agi, autrement ttnadiɣ ara fell-am. Acu k-ixuṣṣen Kenza? Attan meskint, wellah meskint, 37 ans n misère, attan akken teṣber, teṣber, agad Rebbi, teṣber. Kemmini yiwwas i m-d-nniɣ, c'est bon, leɛnaya-nwen, brut-as. Brut-as, nekk briɣ-as, rnut brut-as kenwi, akka meqqar ad iban lḥal. Oui, taɣaṭ, taɣaṭ, aɛǧaba, umi d-briɣ, t'attaquer en justice. Briɣ-as ad tesli tmaziɣt, wagi ḥal. Mais subḥan Allah, tagi taɣaṭ. I dɣa tagi dɣa, je sais pas amek ara teḍru akk yid-s. Eh ben, baba-s iruḥ-d s tmekḥelt. Yerra-yas-tt-in, iqqar-as, wellah ma ẓriɣ ma d aḥlalas neɣ d cabruṭ neɣ d rrṣaṣ. L'essentiel rsent-d txefyacin-nni dagi, rfed yeddi-k, nniɣ-as rbeḥ. Sani truḥeḍ? Nniɣ-as aql-i dagi a sidi. Ma ruḥeɣ ula sani n wacemma, subḥanak Allah lɛaḍim, ay tettwaliḍ neɣ xaṭi? Ata. Acu problème yellan gar-ak, gar-i d wum? Gar-ak d yelli? Anta? Tasaɛet. Tasaɛet. Atan fi ɣnan akken les chanteurs-nni isem-is, axuy, wallahi lɛaḍim ar xḍiɣ. Ttudreɣ iḍarren-ik, arǧu. Attan daɣen. Safi tumineḍ ara? Maɛlic. A Dda Mu. Leɛnaya-k, ma d aḥlalas, ɣas beddel-it. Wwet-d s rrṣaṣ meqqar ad iban ad ruḥeɣ direct, wala ad yi-d-tegreḍ di l'hôpital, ad rnuɣ tin n paralysation. Leɛnaya-k, a Dda Mu. Leɛnaya Rebbi, awi-tt-id gar wallen. Vizit, vizit, a Dda Meqqran, wwet, agad Rebbi, wwet, teqqareḍ kan, nekkini d lkuraj, a Dda Merjan, lxerṭi kan. Yerna galeɣ, teččureḍ les vides cartouches. Awi-t gini, a Jad, wali. Eh ben, wwet da, akka mi d-yufeg umurṣu, pow! Ǧǧeɣ di tbir. D'ailleurs, déjà, akken ad d-iwet, akken ad mmteɣ, ad ǧeɛleɣ directement le RPG, le PG 7 i d-iwet. Neɣ RPG 8. Wallah, muqel-id mliḥ, muqel-id. Acma ttmuqul-d, ttmuqul-d, umbeɛd ruḥ ur baba-m, ini-as d nekk ad kem-id-yettmuqul. Ah? Amek i teẓriḍ belli ad kem-id-yettmuqul? Amek, amek? Walaɣ-kem-in. Safi, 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 teẓriḍ belli walaɣ-kem-in. Ama d kemm i d-iwalan tamezwarut, c'est pour ça i kem-in-walaɣ. Wallah. Axir, ça va? Labas? Ana? Ṛebbi ma ṭṭiɣ-as, wallahi lɛaḍim. Aḥeqq gar igan isem iman-is. Juste, walaɣ aweṭṭuf ibudd, ẓer acu d-yewwi akka, iɣleb-it akka, ad taḍsa. Jima yaḍsa fell-as. D acu texdem i wakken ad taḍsa fell-as? Acu texdem? Texbec tabexsist. Tekkes-d iniɣan. Tɛedda-d, tɛedda-d normal, où est le problème? Ttɛeddint-d akk, attan tayeḍ, attan tayeḍ, ha-tt tayeḍ, aya twal, ha-tt, ha-tt, ha-tt. Voilà. Ur tt-twalaḍ ara d lekdeb. Voilà, ma twalaḍ. Anda twalaḍ. Keččini tettgalaḍ wellah twalaḍ. Nekk mi ttwalaɣ, ayɣer ad ttwaliɣ? Awah! Ah? Safi lḥeqq-agi iman-nwen kan. Aba walaɣ-tt. Tettalaseḍ-iyi? Ah. Wagi ma tusmeḍ, kki ttaɣeḍ weltma-k. Voilà. Ih, tettalaseḍ, kkes-id allen-i, wa, kkes-itent-id. Kkes-itent-id, ah. Ikfa lkuraj, ikfa rrṣaṣ, ikfa kullec. D awal kan, ad nexdem, ad nerr, ad nawi, ad necnu, ad nefnu. Ur txeddmem ara. C'est rien, rien, rien. Keččini ad txedmeḍ. Asma. Acḥal i d-mazal n wussan akken i k-id-iɣ? Acḥal? Mazal-ak 2 jours. Eh ben, akken kan liquidin dans un jour. Ara kečč ad liquidin dans un jour, nekk 2 jours. Neɣ balak ad liquidin di un quart d'heure di sin yiḍ, neɣ? Amek akka tkalkuliḍ, yeɛni? Et d'ailleurs, sendra keččini, nana, acu hadi? Wala ɣer yiwen uɛeqqar ad ak-d-ceggɛeɣ, ad k-t-id-xedmeɣ, ad k-tparalizi. Yerna akka k-id-ttawin akka di tkeṛṛust. Fell-awen a Lbacir. Ata paralysé. La colonne vertébrale-agi-inu truḥ akk. Les avant-bras ruḥen. La cheville truḥ. Ah, amek i s-qqaren i tagi? La gorgette truḥ. Kulci iruḥ. Même les yeux. C'est fini. Les yeux, ur nettdiplace ara, c'est pas la peine. Mačči am wagi, les yeux-ines, ha-tent-in dahi, ha-tent-in dahi, nekkini dagi kan les yeux-inu. Problème zik-nni. Mi ruḥent, mi llant les yeux, llan les pieds. Anda ddan les pieds, ddant les yeux. Ma tura, ni les pieds, ni les yeux. Ad d-yeggran kan tura tarwa, d acu ad awen-d-iniɣ? Asaɛdi d win ixedmen lxir. Asaɛdi d win isemḥen si lḥeqq-is, iǧǧan di lḥeqq-is. Asaɛdi d win isɛan akridi ad t-yerr. Ɣer mazal ur sɛiɣ ara akridi, d ameẓyan, yeɛni nniɣ-d kan akka. D lmeɛna n wawal ad d-isel, ad ixdem cwiṭ l'encouragement, ad yernu waḥed 2 ans neɣ 3 ans. Wallah lmuckil. C'est mes habitudes, yeɛni. Zemreɣ ad wteɣ yid 60 ans. C'est pas un problème. Asmi nlɛeb, win amek i s-qqaren, cache-cache-nni akk zik-nni, nettlɛeb la corde. La corde. Eh ben, yella yiwen. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tamnem, amnet, neɣ ma ur ttamnet ara. 1500 tours di la seconde. Oui. Mačči d nekk, xaṭi. D netta. Amek anwa-t wagi? Safi tura dɣa s les preuves. Anda t-id-awiɣ nekk di Hong Kong neɣ nekk anda yella deg umelyaṛ n ccɛeb, nekk ad t-id-nadiɣ nekk. Ar d-yas, mi d-yusa steqsit-t. D ayen d awal i d-ɛawden, ur d-ggaret ara di temsalt-a. Nekk mačči n dagi, d akamyun i d-iwwi. Ɛawden-d, nniɣ-awen. Ya, c'est bon. Asma, ad truḥeḍ azekka ar Tizi Wezzu? Ad dduɣ, ad rseɣ deg ṭraci. Amek, 60 kilomètres i telḥuḍ, 2 kilomètres. Mi yexdem le chemin n Tizi Wezzu, neɣ ala? Ad rseɣ 2 kilomètres. D ayen ur tedduɣ ara akk. C'est pas la peine. Alors, tɛedda-d yiwet tmeṭṭut tewwi-d mmi-s. Ini-d aɣ, ini-d anda ɣ mimmi. Ini-d ti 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 ta ta. Wa! Wa! Teddiṛunji déjà tirta. Wa! Acu mimmi, acu yuḍ mimmi, mimmi, ya mimmi, ya, ya. Alors tiqbayliyin, ma, acimi ur nesɛi ara tuyat nekkni s Leqbayel? Akka, yakk d wakka, yakk d 33. Akka, mi cḥal-ik, cḥal-ik, ad tuɣaleḍ annect usalas. Ma bɣa annect n tdebbuzt ur newwiḍ ara. Alors, ma xeṭṭa preuve atan. Les Américains, les Allemands, quand même. Ma wten aballon, ixdem akka s l'épaule daxel. Kni les petites boulettes akka. D'ailleurs, ad tzukkreḍ i snat, l'équivalent tagi. Alors, si leɛna Ṛebbi, amek ara negmu, amek? Ay ɣ-tcuddent yerna. Akka, pendant toute la journée. Ur nesɛi ara même pas bla qla nelluẓ. Atan ur ẓḥar llufan-nni ara isusem. Ar ass-agi han istaḥla. Mais à l'intérieur, neḥqer Ṛebbi kuferra, parce que nhedder uqbel ad déjà, mi nella di tɛebbuḍt n yemma-nneɣ nhedder. Mais d acu ur nezmir ara ad n-exprimer. Ah. Après, c'est akken ad d-ruḥent ad ɣ-d-fsint. Ah, ah, Walbeɛḍ yeḍsa-d. Walbeɛḍ, bismillah, ya, ya, tikli, tikli, 2 mois nleḥḥu. Tikli pour liquider, xaṭer ad ttsugun akk s azniq. Adda, adda, ar berra. Après, ṣṣbeḥ ma d-iffeɣ. Ffeɣ rbeḥ. Yerbeḥ. Tameddit. Ekcem a lhemm. Yerbeḥ. Alors, ssufuɣen ṣṣbeḥ rbeḥ, tameddit sekcam-d lhemm.